et inde etiam um, etiam um, vestras voces um, audiemus ut, ut, spero et uh, quo commodius ai comnia fiant oratiuncula ec sita di potest, dividetur in uh, quattuor partes Locutorus quidem sum de argumento quod mi iam pridem cordi est uh, aliquando duo stres velocos quos odie propositur sum eh, alio loco tractavi sed non refert quia est quasi filu mariadnae quod coniungit omnes os locos quos vobis proponam cos autem non integros legemos non litimere non quia non sunt digni nullo prorsus modo sed propter temporis eh, paucitatem eh, ars longa utaiunt vita brevis e, ergo uh, utskitis index est de libidine imperitandi apud eh, romanos quod argumentum diligentius inspicientibus apparebit satis eh, magnum Equidem nolo videri eh, superbus, sed eh, volui aliquid proponere quod eh, vestrum studium escitarit. Et mea quidem sententia, varis de causis hoc argumentum vestrum studium escitabitut, eh, dixi. Eh, primum, eh, omnes ex ixumus quia mm, linguam Latinam cordi habemus videlicet. Ergo eh, aliquo modo romani quoque nobis. Uh, cordi sunt in primis scriptores in primis auctores o dividemus quid ipsi de homo sua et est de imperio romano ut adicam uh, senserint um, audiemus voces Caesaris Sallusti Tacitus et tiam poetarum et videbimus quomodo um, per Uh, imperium, quid fuerint imperium, videmi musetiam quid situ vocabulum imperium, qui a non seppi dicimus imperium romanum, sed et intelegimus uh, omnes gentes romanis subiectas sed reapse imperium in primis significat uh, autoritas, iusum, ius um, imperandi, o zic dica non agitur despatio geografico. Bene, sed veniamus statim ad locus uh, selectos. Bene, e primus locus est eh, Ciceronianus, Ehm ed est ex Cicerone, eh, ipse legam, ergo dicit, quis nostrum iudices ignorat ita naturam rerum turis ut quodam tempore homines, non dum neque naturali neque civili iure descripto fusi per agros ac dispersi vagarentur tantunque aberent quantum mano ac viribus per caede mac vulner aut eripere aut retinere potuissent qui igitur primi virtute et consilio prestanti exiterunt i quidem per specto genere humana et docilitatis atque ingeni dissipatos homines unum in locum congregarunt et osque ex feritate illa ad justitiam atque ad mansuetudinem traduxerunt tum res ad commune utilitate quas publica sapellamus tum conventicula hominum quae poste activitates nominata sunt tum domicilia coniuncta quas urbes dicimus invento et divino iure et umano moenibus sepserunt, cinxerunt. Atque inter hanc vitam per politam humanitate et illam immanem nil tam inter quam ius atque vis. Orum utro ut inolumus altero est utendum. Vim volumus extingui, ius valeat necessa est. Id est judicia, quibus omne ius continetur. Judicia displicent aut nulla sunt, vis dominetur necesse est. Est locus satis pulcher. Ergo quid hic eh, dicit Cicero? Eh, loquitur quasi de eh, duobus gradibus in hominum genere et quodammo de in hominum societate et si tantum alter dignus est eh, hoc nomine, hominum societate. Quia ex una parte abemus eh, quid? Uh, Ecce potestis videre, flavo colore significavi, abemus feritatem, abemus vim, cupiditatem, ex altera abemus humanitatem, abemus ius. Bene, ergo ius id est leges, id est ratio, id est quidam ordo rerum, quia inde, dicit cicero, ortae sunt res publicas, civitates, urbes. Bene, ergo est hominum societa, societas quam dicimus, quae nititur, Ciceronis sententia, iure, humanitate, ratione. Bene, sunt notiones quas velim conservetis, quia comitabuntur nos in itinere nostro. Bene, vediamus primum locum quod magis ad rem nostram pertinent. Est, est locus ex commentaris de bello gallico um, bene agitur de obsidione alessiae scitis, et eh, romani obsidebant anche urbem galli defendebantur sed romani etiam eh, in eo eran tuto obsiderentur ab gallis qui auxilio veniebant obsessis bene ergo versantur indiscrimine, non solo un galli etiam etiam romani ehm, agitur de summarerum ic ut dicitur et qui alesia obsidebantur premebantur inopia kibi id est fa derat kibus non poterant a kipere auxilia quae autem ventura erant nil hominus kibus de erat Ergo sunt condicione satis difficiles, et hic Caesar inducit quendam ducem arvernorum, quendam principem, nomit ne critognatum, orationem loquentem de libertate, de libertate suorum, de libertate patriae. Videamus, est locus longiusculus, sed postea breviores proponam, non lite timere. Ergo neque se legere ut bene intellegamus ergo ei i qui alesia e obsidebantur praeterita die qua auxilia suorum expectaverant no expectabant auxilia non dum advenerant ergo sollicitantur nunc consumpto omni frumento est quibus inski quid in aeduis gereretur quid fit conchilio coacto de exitu suarum fortunarum consultabant. Ecco, faciamus. facciamos. Ac varis dictis sententis, quarum pars deditionem, pars non vire supeterent eruptionem, censebat in Romanos, non praetere unda oratio critognati videtur, propter eius singularem et nefarium crudelitatem. Hic critognatus summo in arvernis ortus loco et magnae habitus auctoritatis, ergo est vir magnae auctoritatis, magni momenti, nil inquit deorum sententia dicturus sum qui turpissimam servitutem deditionis nomine appellant. Neque os, abendos, civium loco, neque ad concilium adibendo censio, ergo spernit illi qui volum deditionem facere cum is mi res sit qui eruptionem probant quorum in consilio omnium vestrum consensu pristina et residere virtutis memoria videtur animi est ista mollitia non virtus paulis per inopiam ferre non posse qui se ultra morti offerant facilius reperiuntur quam qui dolore empatienter ferant atque ego anc sententiam probarem tantum apud me dignitas potest si nullam prater quam vita et nostra iactura fieri viderem eh, non timet mortem. sed in consilio capiendo omnem galliam respiciamus quam ad nostrum auxilium concitavimus et convocavimus qui dominum milibus octoginta uno loco interfectis propinquis consanguineisque nostris animi, eh, quid animi for existimatis, si paene in ipsis cadaveribus praelio decertare cogentur, ergo nolite os vestro auxilio expoliare, qui vestra e salutis causa suum periculum neglexerunt. Nex tultitia, ac temeritate vestra, aut animi imbecillitate, omnem galliam prosternere, et perpetuae servituti subicere. Qui hoc est pericolum, sic alli vincuntur est perpetua servitus, sunt subiecti romanis. An dicit, quod ad diem non venerunt auxilia deorum fide et constantia dubitatis, quid ergo romanos in illis ulterioribus munitionibus animine causa quotidie exerceri putatis, eh? et iment adventum auxiliorum, Si illorum nuntis confirmari non potestis omni aditu praesepto, is utimini testibus a propinquare eorum adventum, cuius, id est auxiliorum, cuius re timore exterriti, Romani, diem noctenque in opere versantur. Quid ergo mei consili est, quid proponit, facere quod nostri maiores, ne qua quam pari bello kimbrorum teotonunque fecerunt quid fecerunt in oppida compulsi ac simili in opia sub acti corporibus qui aetate ad bellum inutile svidebantur vitam tollerabunt neque se ostibus tradiderunt hm mm? delegitisne proponit ut edant senes hm ut vescantur carnibus eorum qui ad bellum inutile sunt et dicit cuius rei si exemplum non haberemus qui maiores nostri fecerunt tamen libertatis causa institui et posteris prodi pulcherrimum judicarem nam quid illi simili bello fuit de populata gallia Cimbri magnaque illata calamitate finibus quidem nostri sali quando excesserunt discesserunt atque alias terra spetierunt iura leges agros libertate nobis reliquerunt romani vero quid petunt aliud aut quid volunt nisi invidia ducti romani quos famano bilesque quos fama nobiles potentesque bello cognoverunt orum in agris civitatibusque considere atque his a eterna minungere servitutem eh di quita romano svelle subicere sua potestati sua edicioni omnes gentes neque enim ulla alia condicione bella che serunt romani ergo quod si e a longinquis nationibus busgerunt ignoratis respicite finitimam galliam qua in provinciam redacta iure et legibus commutatis securibus romanorum subiecta perpetua premitur servitute. Est oratio longiuscula, sed critognatus dicit omnia patienda esse pro libertate. Credit libertatem summi maximi esse momenti. Et sine che es est, possumus vesci etiam carnibus. Senum, quia illi sunt qui uh, propter aetate ad bellum inutile sunt. Mm? Ergo videtur critognatus non solo mamatur sed propugnatur libertatis. Sed sia et videtur Caesar fe, fere laudare. Non et virtutem historum hominum. Sed sia curati un sis picimus sodales. Videbimus sia curati un sis picimus videbimus Caesar malico modo horrere is verbi sauditis. Cur ille un clocum attulit in commentaris. Non propter virtute, non propter amorem libertatis. Sed octic dicit ec propter singulare met nefariam crudelitatem. Est inumanitas, est crudelitas nefaria, no? E nefas est nefas, non solo un per homines, ne per deus quidem licet skiliket, hoc facere, edere alios homines, erque scudelita singularis, caesar non credit os ammirazione dignos esse. Etiam quia, dikit Critognatus, romani bella gerunt. Sede etiam. alia gentes bella memorat kimbria kimbros no idem fecerunt ah sed illi nobis requerunt iura leges, sagros libertatem <laughs> sed maiores nostri iterum quam tunc alios homines devoraverant no hoc dicit eh uh, ubi est uh, ecce facere quod nostris maiores fecerunt ergo bella sunt i homines non nunc primum proponunt hoc extremum consilium et cur romani bellum faciunt haec est una causa dicit in propter invidiam et quid quod proponunt haec servitus de qua no loquitur de perpetua servitute est servitus qua romani quam romani imponunt ecce iure et legibus commutatis. Eh, sed Caesar videtur mi se interrogare. Haec <laughs> est ratio eorum consuetudo inter dum et homines. Eh, ergo est violentia est crudelitas. Romani quid proponunt? Ita leges alias jura alia. Sed non ne opponimus videtur dicere Caesar. Non ne opponimus vim iuris vim legum crudelitati inumanae, estene hoc aliquid indignum, ne hoc aliquid reprendendum, es quasi interrogatio. Facchiamus, sodales, brevissima pausa, qui cui non nulla dicta sunt, nesciutrum patiant, ita festino quia sunt multa, sed etiam quia argumentum est satislatum, sed spero vos intelexisse caput rei. Mm? Non agitur ic de laude libertatis eh, quam propugnat titognatus, sed magis ex conspectu romanorum agitur de eh, horrore. Mm? Ad horrore propter crudelitatem, propter inumanitatem, propter eh, vim sine quadam, sine ratione omnino. sunt in interrogationes, Nescio? Mm, adox non sunt. <laughs> bene, bene. Hoc uh, Caesar, qui non solo un fuit Magnus Dux, qui coque interfecit multos omnes, hoc non est negandum, sed etiam Magnus Scriptor. Sed Imperium Romani Magnum Fortasse Maximum confecerunt. Et multum se interrogaverunt de Imperio ipso. Fuitne consilium inde ab initio tantum imperium condere ita non forsan adducti sint ad imperium condendum ut se ut iam dixat Theodorus ille momsen ante fere duo saecula aut hoc uh, fecerunt qui a Romani ut dicit tacitus sunt raptore sorbis latrones gentium, volunt vincere omnes gente subicere suae potestati quid senserunt deis rebus Romani. Et quale fuit eorum imperium? Deis rebus etiam Sallustius disserit. Hm? Vobis eh, locum mostrum sed tantum paucas sententias. Et eh, sententias verisimiter eh, notas. Quia Sallustius, deis rebus, saepe loquitur, In, in opere di coniurazione Catelina, in bello Iugurtino, etiamin illis fragmentis ex historis, quae abemos. Eh, pauca, legamus, eh, est ex eh, bello Iugurtino, di Kit eh, Salustius. E a tempestate? Scitis, no, de bello Iocurtino, niles les dicendum, eh, narratur bellum Iocurtae adversus romanos, et Romanorum adversus Iocurta, quod bello protractum est, diu, nimis diu, propter eh, magistratus romanos, pecunia Iocurtae corruptos. Mm? Ergo, è dicita. E a tempestate in exercito nostro fuere complures plures novi atque nobiles, quibus divitia e bono. honestoque potiores erant homines factiosi domi potentes apud clari magis quam honesti qui iugurta non mediocrem animum pollicitando accendebant si mi rex o fore uti solo sim per in umidie potiretur iugurta esquitabat eius eius animum in ipso iugurta maximam virtutem Romae omnia venalia esse. E sententia nota, ec, quam ipse iugurta eh, ex urbe discedens dixit, videatis, urbem venale et mature perituram si emptorem invenerit. Mm? Et videatis locum sequentem, eh, iterum ex bello iugurtino, iugurta conatur persuadere Bocco ut armasumat adversus Romanos ergo in locum ambobus placitum exercitus conveniot. Ibi fide data et accepta iugurta bocchi animum oratione accendit. E qui dicit, Romano siniustos, profunda avaritia, communes omnium hostes esse, no? interdum is pro, es, sed bene. Et eandem illos causam belli cum bocco abere, quam secum, mior curta et cum alis gentibus Qua est causa belli libidinem imperitandi quis omnia quis omnia regna adversa sint eh, ergo romani pergit sed, sed romani sunt avari sunt inusti sunt hostes omnium gentium cur bellagerrunt propter libidine Non imperandi, imperitandi, ergo videtur eorum mos, est eorum consuetudo, si iogurtae credimos. Et similia di quanto rettiam Amitridate in epistula um, uh, uh, ex historis, ad regem, uh, ad arsacem, um, missam in ea epistula obiest tantum pauca le, eh, legimus dicit nanque romanis cum nationibus populis regibus cumtis una et ea vetus causa bellandi est cupido profunda imperi et divitiarum eh? pergit an ignoras romanos post quam ad occidentem per gentibus finem oceanus fecit, qui usqua oceanum per venerunt, arma huc convortisse ad orientem, ad asiam, neque quicquam an ignoras Iterum. Neque quicquam, a principio nisi raptum abere, domum, coniughe sagros, imperium, sunt raptores, ut diximus orbis, dicit mitritates, dicit iugurta, sed similia videntur in eh, opere de coniugazione eh, catilina, sei adem locutio, libido dominandi, libido imperitandi, ehm, e i quoque. Eh, che igitur primum imperide inde pecunia e cupido crevit no? ergo eh, Sallustius videtur come dicam defendere causas nesci orationes eorum qui victi sunt contra romanos ipse romanos eh? videtur non dicam defendere iugurtam sed intellegere alicomodo iugurta mentelegre alicomodo mitridate bidetur curroc dico amici et concludam anche secundam partem de, de, de Sallustio quia aec dicunt mitridates et iugurta homines qui fidedigni non sunt non evoluere tambo sum imperium augere. Non ne iugurta et eh, possum ostendere locus eh, ex eodem opere, non ne iugurta scelestissimus vocatur, non ne iugurta occidit, necavit, rapuit, corrupit, ut maximam potestatem obtineret, ergo tu iugurta reprendis Romanus, idem faciens, <laughs> tu qui idem facis quod dicis eos facere, Non, non, non è mente fingo, eh, sunt, sunt ik, vobis bob, mostro, ergo iugurta eh, homo omnium quos terra sustinet scheleratissimos iugurta Contempto Imperio Vestro, dicitad erbal in senato loquens, eh, ma sinistra e me nepotem, et ylam b'stit peso, mat un popoli romani, regno fortunisque omnibus expolit, iugurta contra ius potitus est. Uh, imperio potestate no? in, in Africa sed et peiora di cuntur deo iugurta um, intolleranta audacia scheller superbia sese efferens fratre meo atque odem propinquo suo interfecto primum regnum eius schelleris sua predam fecit pergit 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 et amplius Ubi est? ah, est sententia mm. aspettate ecke. Ille quid fecit? Affinis, amicos, propincus, ceteros meos, alium, alia clades oppressit, capti ab iugurta pars in cruce macti pars bestis objecti sunt, et pergit. Ergo talis est iugurta. Ergo eaque dicit, suntene, como dicam, fide digna, et respondita derbal. Vidiatis quid dicat? Quia audivimus, como dicam, vocem, eorum qui victi sunt audiamus vocem romanorum dicit ad herbal hm mm? videatis eh, um, esse suade aut vobis eh, uh, suade vobis ut legati so integros textus ego tantum frustula propono sed ut melius comelius uh, rem teneatis nec esse est omnia legere ergo tantum mostro quaedam sed ut dixi eh, angustis temporis coactus ergo est ehm, um, ad herbal loquitur ante romanos et dicit non est romanos est ad erba dicit ah patres conscripti mi pater meus moriens mi precepit ut regni numidiae tantum modo procurationem existimare meam ceterum ius et imperium eius penes vos esse id est penes romanos est ius et imperium cavete imperium non est ut dixi locus geographicus est auctoritas est ius imperandi, eh? ergo a, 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 alio, sen, alio modo est intelligentum, et dicit, ergo apud vos ius, apud vos imperium, et maiestati populi romani est, hoc est proprium maiestatis populi romani, prohibere ignuriam, neque pati cuiusquam regnum per scelus crescere, ergo apud vos ius, apud vos imperium, apud vos officium, Inuriae, quod est contra ius, propellendae. Id est, inuriae iugurtae propellendae. Quia officium romanorum est, amici dicit. Mm, ergo, ego sic existimabam, patres coscripti, coscripti. ut predicantem audiviram patrem meum, quiv estram amicitiam diligenter colerent, eos multum laborem suscipere, ceterum, Ex omnibus maxime tuto sesse ergo Romani vos imperatis est ius est imperium secti amest officium et officium vestrum est tu eri eos qui in iuriam patiunt ridest me ad herbalem a iugurta tu eri est me tu eri non a Romanis sed a iugurta ergo conodicam et aquae dikit Sallustio sic sodales magis referenda sunt ad ipsos romanos ad romanos nobiles illos corruptos qui anteponebant cupiditatem divitiarum avaritiam bono communi non dubitat sallustios de, de de de, auctoritate romanorum de imperio romanorum se tantum castigat et severe quidem homines corruptos Intellegitis Ergo, il non dubitatur de Roma, de imperio e de iure imperandi, quam vocant libidinem adversari, no? Sed dicit cavendum est, et, e che sententia, tantum illud verior dicit, ne quos privata amicitia iogurtae, parum cognita qui corrompeva omnes, transverso agat timio ne iogurta corrumpendo, transverso sagat homines in republica preclaro insignes qui sic corrupti neglegant officium suum officium tuendi secundum leges socios provincias gentes et ante ponant commodum propium bono communi bene hoc de De Sallustio, de yogurta de autore qui solet sepius plus res referre ad mores. Mm? Cioè, non est dubitandum de eh, qui de loco quem Roma occupat et est locus primus. Suntene alba interrogationes. Eh, Mini me se test eh, parva o a, a, ah, a paroisia. Uh -huh. eh, e eh, a dixit eh, ergo est libid, libido imperitande mera libido dilitiarum. Et aput Sallustium sic, sic est, non apud omne scriptores, sed aput Sallustium maxime coniungitur cum avaritia, cum aviditate, cum cupiditate divitiarum, sed cur quia Sallustius credit anche se causam omnium malorum, qui a cartagine de victa evanuit. Il metus hostilis, il metus ostium, qui coniuncti Romanus adversus cartaginienses, no? Adversus ostem, velostes, comunes, et coeperunt patrici plebei nobiles, rixari pugnare inter se, et res publica, qua in medio erat, udicit Sallustius dilacerata est. Hoc mm? est, ita. Bene? Hoc de Sallustio. sed qui fortasse accuratio somnium rem ant de qua loqui investigavit fuit tacitus et tacitus ut scitis scrutatur e non solum animos hominum sed etiam causas remotas rerum quas narrat est scriptor acutus et bobis propono duos locos iterum gustabimus tantum eh, alterum sumsi ex opere eh, de de agricola, l'agricola hm, alterum ex sumsi ex historis. Bene, quid narratur? Eh, pauca dicam Coelios intellegatis est bellum eh, videlicet, et est quidam princeps Caledonum nomine calgacus vel calgacus non ni si fa lor neschitura a puttachitum legimus et cognome est prosa oratio non neschimus plerico et dicunt calgacus sed ut est hic princeps caledonum eh, abet orationem ad eh, excitandos animos Suorum militum adversus romanos. Est, est ante pugnam. E non nulla di quit, tanto un po' che vobis volo mostrare. Ergo dicit erat ecce virtudet genere prestans, ergo era princeps eratomo clarus inter suos, e dicit um, obiest. Hic. Ergo, eh, loquitur de, de suis, bene, est ut dixi Caledonum Princeps, ex Caledonia, bellum est in Britannia, ergo dicit, nos oculos quoque a, a contactu dominationis inviolatos abemos. Eh? nos quia sempre liberi fuimos, bene, et addit, vedete, est locus notus ut credo, nos... terrarum ac libertatis extremos, no? Extremi Britanniam Catullus, a Catullo vocantur, recessus ipse, ia procul sumus, axinus famae, sumus occulti, in unc diem defendit, nunc terminus Britannia epatet, patet, atque omne ignotum pro magnifico est, sed nulla iam ultra nos gens, nil nisi fluctus ac et infestiores romani Corum superbiam frustra per obsequium ac modestiam et fugias raptore sorbis post quam cuncta vastantibus de terrae mare scrutantur si locuples si dives hostis est avari si pauper si pauper ambitiosi quos non oriens non occidens satiaverit soli omnium opes atque in opiam pari affectu affec con cupiscunt, ferre, offerre rapere, falsis nominibus imperium, atque ubi solitudinem faciunt, pacem appellant, sententia notissima, eh, contra eh, Romanos, contra Romanorum imperium, et omitto quedam, et vidati settiamoc, dicit an e andem romani simbello virtutem. quam in pace la schibia madesse creditis via yeah, romani lius temporis etiam tacito videbantrum olliores et dicta nostris dissensionibus uh, nostri nostri sillibus dissensionibus ac discordis clari vitio ostium in gloriam exercitus sui pertunt quem exercitum contractum ex diversissimis diversissimis gentibus ut secunda restenent Ita adversae res dissolvent exercitum nisi si gallus et germanos et pute dictu prita plerosque qui sunt in exercitum romanorum licet dominationi aliena et sanguinem commodent diutius tamen hostis quam hostes quam servos fide ad factu teneri putatis id est in exercitum romanorum sunt galli sunt germani sunt etiam britanni qui agnoscent nos et nobiscum rebellabunt adversus ostem commune adversus romanos qui sunt raptores orbis ambitiosi avari et omnia quae vidimus apud mm, Sallustium meministis ante quinque de minuta bene dicit etiam quae damalia minora sed quod et, et videtur iterum tacitus eh, partem capere pro uh, victis des pro illis qui Uh, oppugnantur a Romanis. Sed quid dicite ic noster? Nostris dissensionibus ac discordis illi sunt clari. Ergo non est condicio pacis quam Romani turbant. Qui a Caledones, mit anni, eh, eh, come dicam, vexantur dissensionibus discordis. Ergo non est pax tranquilla, non est eh, vita tuta, ni lominus est quaedam vis, est quaedam violentia. Ergo non sunt romani illi qui turbant pacem. Bene, hoc est anima advertendum. Et hoc est quod apertis verbis quidam dux romanus, nomine Petilius Kerialis, dicit. Eh, agitur de ali opere, est eh, ex historis, e eh, fuit tunc rebellio batavorum, quedicitur, duxeorum fuit Gaius Iulius Civilis, batavus nomine Romanus, quia factus erat Romanus, loquimur de annis sexagesimis ex euntibus seculo primo post Christum natum. Bene, Et Petilius Civilis abet orationem qua, mea sententia satis perspicue distincte clare quae fuerit mens romanorum ostendit videatis et audiatis ergo dicit hoc ad quosdam ad trevidos ad lingonas qui fortas rebellare volebant ergo vulteos retinere ne rebellent dicit Nequego un unquam facundiam exerqui, solita captatio benevolentia, et populi domani virtutem armis affirmavi, sunt dux. Sed quoniam apud vos verba plurimum valent, bonacque ac mala non sua natura, sed vocibus dittiosorum aestimantur, quicit bonum, quicit malum, statui pauca di dissedere, quae proflicato bello, ed es perfecto bello, utilius sit vobis audisse, quam nobis romanis dixisse. Terram vestram, ceterorunque gallorum, ingressi sunt duces, imperatoresque romani, nulla cubidine, sed maioribus vestris invocantibus. Quos discordiae, usque ad exitium, ad mortem, fatigabant, et acciti auxilio, vocati auxilio, germani quoque, quid fecerunt socis pariter atque hostibus servitudem imposuerunt eh, allo tempore vocavistis germanos venerunt et subiecherunt non solo mostes sed et vos ergo quot pro adversus kimbros teotonesque teotonosque quantis exercitum nostrorum laboribus quo germanica bella tractaverimus satis claro essa res omnibus nota nec ideo orenum in sedimus ut Italiam tueremur. Ia sunt alpes, quae nos tuentur. Sed ne qui salius ario vistus, regno Galliarum potiretur. Ergo icagitur de alis gentibus defendentis dicit. An vos cariores civili, est dux batavorum ud dixi, batavisque, et trans renanis gentibus creditis, quam maioribus eorum patres avique vestri fuerunt illi sunt subiecti maiores vestri nolite credere aliam conditione dissimilem vobis fore et adem semper causa germanis trascendendi in gallias libido atque avaritia et mutandis sedis amor Mm? nunc libito de, de germanis dicitur avaritia de germanis dicitur ut relictis paludibus et solitudinibus suis fecundissimum hoc solum bosque ipsos possiderent que terum libertas et speciosa nomina no pulcra nomina praetexunt anducunt velut excusationem nec quisquam alienum servitium, alienam servitutem e dominationem sibi concupivit ut non eademista vocabula usurparet <laughs> ed esse omnes qui volunt alia, alia aliena loca occuparet alias gentes sua edicioni eh, su, subicere utunturis nominibus e vidiatis quid sequator regna bellacque per Gallia semper fuere donec in nostrum jus. concederetis. Nos, Romani, quamquam totiens lacessiti, iure victoriae id solum vobis addidimus quo pacem tueremur. Nam neque quies gentium sine armis. E sententia magni momenti. Neque pax, neque quies gentium sine armis. Neque arma sine stipendis. Neque stipendia sine tributis, sine vecticalibus, aberi queunt. Cetera autem in communi sunt, cita sunt. Ergo es necessitas quaedam dicitille. Mm? Uticemat romani si vis pacem parabellum. Sed antea erant bella. <laughs> inter gallos, inter germanos, non erat pax. Donecin nostrum ius, conches in ius romanorum illedicit, conches vos certe, vicimus. et est ius victoriae sed quid ad didimus pecti gallia servatis linguam servatis mores servatis consuetudines deos sed ad didimus pecti gallia ut pacem tueremor dicit qui a omnia in communi sunt et tanti avidimus no ipsi plerunque vos nostris legionibus presidetis sunt galli sunt germani sunt britanni in legionibus romanorum ipsi as aliasque provincias regitis nihil separatum et clausum inter nos et vos nunc sententia de ficilis et laudatorum principum usus id est commoda um, ita commoda ex equo quam vis procul agentibus saevi proximi singro id est commoda abemus nos romani et vos sed in commoda principatus abemus nos quia principes severiores sunt in illi qui sunt proximi id est in illi qui Roma et in Italia sunt. Mm? Ergo quo modo sterilitatem aut nimios imbris imbres et cetera naturae mala ita luxum vel avaritiam dominanti un tollerate. Non negat amici. Eh Romani ita e eh, interdum sunt avari non negat sed vitia erunt done comines sed neque aec continua et meliorum interventu pensantur compensantur nisi forte tutor et classico regnantibus sunt duces ostium moderatius imperium speratis aut minoribus quam nunc tributis parabuntur exercitus quibus germani britannique archeantur ec est vana spes dicit nam pulsi pulsis codi di prohibeant romanis quid alio quam bella omnium inter se gentium existent ottingentorum annorum fortuna et disciplina cum aec imperium coaluit quae convelli sine exitio convellentium non potest mm? ergo pergit ortato rutament romam sed intellectis quid opponat argumentis Gallorum Germanorum ostium victorum opponit ius certe leges ius et iam pax habent quodam pretium et ut Sallusius dixerat eh, sunt magistratus corrupti sunt verre sunt publicani sed hoc non significat imperium romanum totum universum tale esse sunt homines corrupti sunt homines non eh, corrupti, sed imperium apud eum, ut etiam apud sallustium in oratione ad herbalis, ut apud caesarem, coniungitur cum iure cum legibus, nititur, non legionibus, ah, non armis, nam, ut dixit quidam scriptor, si imperium romanum stetisset tantum exercitum armis, iam diu corruisset, et cur, quia certe erat magnus exercitus Romanus, sed imperium erat ingens, si omnes gentes rebellavissent, Romani nihil facere poterant, ut patet, no? Ab Hispania, ad Asia Minorem, ab Egipto, ad Germania. Interlegitisne, ergo fuit aliquid quod gentes coniunxit, illud aliquid, bidetur multis Romanis, esse ius leges pax. Hm? Mm? Facciamus breve in pausa, qui amane tanto un et fine in Nesciutrum sint interrogationes ego non video Alba. Eh, sunt eh, aptissimae opiniones in modo qui eh, Beatus Noster dixit eh, qui quero in libris de officis Romanorum Imperium Patrocinium appellavit. Rectenem mm -hmm. falsum. Et eh, Georgius eh, responsum derit vitia erunt donec homines. non è verissima sentenza. ita, ita eh, imperium, qui a questi etiam haec est, molti libri scritti sunt de acre. Romani voluerunt vere imperium condere? Idesta, eh, gneschio indabinitio, abinitio verunt de maximo imperio? Et, mea sententia non, gradatim... Et ipsi romani mutati sunt, ut dichi tovidius fas est et a cheri. Romani agricola e pastores, facti sunt non solo nautae, sed domini maris quod vocaverunt nostrum, edicherunt. Romani, qui pugnat versus Germanos, Gallos, eh, sunt i victi a Grechis, no? Grecia capta ferum victorem cepit. Ergo non est tantum imperium armorum, ut si fuisset imperium armorum, non stetisset. Decem undecim um secula, non agitur tantum de armis. Agitur de alia re. mia sententia, e demostra eh, a Vobbis mostrabo alius duos locos, agitur maxime de jure, de legibus, de pace, uzic dicam. E. Mh, certe. fuerunt vectigalia fuerunt difficoltà, e queste cogitate questo? De vita quotidiana. Hominum, qui eh, n'escchio Antia in Gallia, Vivant in Germania, Deinde sub Romanis. Omines, qui dicam comunes, ma qua dan vectigalia antia solvebant, vectigalia solverunt sub Romanis. Secondo verunt lingua, perunque. serva vero un d'amores consuetudines eh, serva vero cultum deorum romani mis rebus come dica nulla savoero difficultate tanto cum iudeis illic fuit alia res ergo mea sententia in vita quotidiana eorum res non impeius vere versa esunt che perunt unt de inde vias pontes aqueductus et aecomia mm? ergo non fuit tanta mutatio et de inde Molti romani romani fieri. <ride> si le speakimus scriptore, si le principes, quote ex Spagna. <ride> Exempli gratia, quote, no? Quote fuit provincia. Vediamo sull'ultimo, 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 Roberto. sull'ultimo, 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 Altera, e dicite, romanine del intaudire e dicitem Romanine velin taudire e acqua esentireste quae scrittores di Kevant? Mm -hmm. È difficile non no, ossaudimus non schimus voces auctorum, bidelicet, et non, non, non abemus voces orum qui, qui di Cambitam quotidiana magebant, ne abantur insenatu, che te ex un romani qui de Romanis lo cuntur, se de mea qui dem sententia? Eh, come dicam Romani senserunt quodammodo hoc officium etiam vergilius loctor de Acrem, Bobbis mostraturus sum versus notissimus, idest eh, poterant uh, vincia Bannibale in Italia, neque victisunt, ergo ergo senserunt causam Romae sua messe aliquomodo, e toc non solo un romani vel Italy, fuite bellum sociale, bellum civile, schiti, sedettiam cives et incolae provinciarum, ergo credo, come dicam, alicomodo sensisse Romam. domum quandam deinde in omnibus villis domibus sunt difficultates sunt publicani sunt verre sunt adicam eh, sunt etiam in injustitiae sed sunt et possumus eas vocare iniquitates qui habemus ius habemus leges habemus aliquid quod opponamus tantum violentiae crudelitati in humanitati olim Quives fuerunt in Colaeromae E inde Incola Italiae, se depostia Incola e totius imperi, ergo Roma aucta est, et mea sententia ispani Galli, fuerunt ispano Romani, Galli Romani, omnes Romani, fuerunt, intellegitisne, fortasse mh, re, mh, responsum aptius, Alba, poteromelius dare omnibus si mostrare ultimum locum, qui apertent ad Ancrem, fortasse Iuvabit amici, qui a. ehm um, ut vobis dixi ab eo mi persuasum ius esse quasi clavem totius rei sunt versus notissimi vos omnes scitis no tu reger imperio populos romane memento et eh, tibi erunt artes pacisque imponere more parcere subiectis et debellare superbos ah bene vergilius bene omnes dicimus hic celebrat pacem augustea et ea omnia non negabo da curatio se spieghiamo qui ha eius poema potiusquam epicum es poema religiosum poema vergili qui dicit memento romane regere populos imperio non dicit armis di imperio auctoritate et quae sunt si et strumenta uius auctoritatis pacisque imponere morem Quid sibi vult? Servius, dicit, in commentaris, morem pacis significare leges pacis. Leges non est voluntat, non sunt voluntates unius, vel arbitratum, arbitrium unius, su, sunt leges scriptae. Bene? Et sunt leges pacis pax ita cavete ne coniungamus tantum nostras notiones vocabul cum vocabulis latinis pax vidiate quid dic de hoc vocabulo festus quid de schiebat aliquid de significato sive significatione verborum dicit pacem a pactione condicionum putat dictam signus capito quae utrique inter se populo sit observanda quidat et quiacitit pacione antiqui di Kebant quam nunc pactionem dicimus unde et pacis et paco in usu remanet iter un vinculum inter pacem et pactum foedus sed comelius videatis et sul piano spene sunt digesta pactum a pactione dicitur inde et iam pacis nomen appellatum est et est pactio duorum pluriumve in idem placitum et consensus. Ergo mos pacis, leges pacis, nititur quodam consensu inter Romanos, qui sunt certe victores et victos. Ergo victi non sunt tantum, come dicam, inermes subiecti eh, qui vectigalia solvunt sed fruntur condicionibus uius vinculi quo coniunguntur cum Romanis ergo fatum Romanorum et septiam fatum eorum alicomodo et inde omnes Romani fiunt et addit Vergilius parcere subiectis memento et debellare superpos. sed qui sunt subiecti sunt illi qui accipiunt leges ius condicione spaci si deste qui participes sunt cuius foederis Quo superbi sunt qui negant o sunt illi, ali comodo qui fortasse anteponut quandam inumanitatem severitat crudelitatem vel, come dicam, non sunt, non lo dicere aliquid, sed, et sia ducor ut dicam, sunt superbi sunt qui non agnoscunt vim legum. Vim iuris. sunt vocesque confirma in taec. Chichero. Quare suscipienda qui bella sunt? O beam causam? Uzzine ignuria, ius ignuria, in pache vivatur. Parta autem victoria, Romanorum, conservandi ii. Qui non crudele simbello, non immanes fuerunt. ut maiores nostri tusculanos aequos Volsco, Sabino, sernicos in civitate metia macque perunt occhi che rodichi de maioribus, bus et inde romani hoc fecerunt cum omnibus gentibus in civitate macque perunt omnes facti sunt romani et vidatis qui dicat livius et sasdrubal qui loquito dicit a ah, populum romanum eo ideo propter hoc est invictum, quod in secundis rebus sapere et consulere meminerit et Hercule Mirandum fuisse si alter faceret. Ex insolentia, quibus nova bona fortuna sit, impotentes laetitiae insanire, ed es qui non solente vincere, cum primum vincunt insaniunt, no? Quia bonam fortuna sunt. Sed populo romano usitata, ac prope tam obsoleta, ex victoria gaudia esse, quia servissime vicerunt, ac plus pene parchenno victis, Quan vincendo imperium auxisse. Imperium magis auxerunt parchendo victis, parchendo subiectis, quan vincendo. Et ic. E, e ho questo factum jucundum con narratura Valerio Maximo. Locutur de Africana, di Scipione. E dicit, uh, qui censor, cum lustrum conderet, et in solita aurilium, ides suove taurilium, est suo illud sacrificium, quod in fiebat. Um, ergo, in sacrificio solita aurilium, scriba, ex publicis tabulis solemne ei precationis carmen praeiret, ergo recitabat carmen solemne, quod immortales, ut populi romani res migliore sampioresco e fac che ergo invoca patdeo sut maiores migliore sampiores fac tres romanas respondit africanus satis bona et magna sunt res nostrae itaque precor ut eas perpetuo incolumes servent di ac protinus in publicis stabulis adunc modum carmen emendari lucit scipio qua votorum be, votorum berecundia de inceps censores in condendis illustri susi sunt prudenter enim sensit ille tunc incrementum romano imperio petendum fuisse olim cum intra septum septimum lapidem triumphi querebantur sed maiorem totius terrarum orbis partem possidenti romano imperio possidenti maiorem partem totius orbi ut avidum esse qui quam ultra ad petere ita abunde felix sine ile xeo quod obtinebat amitteret est quaedam si vulti sic moderatio non, non, est cur petamus aliquid maius utinam conservemus et aquae habemus dicit et ut finem faciamus ecce e, est notus hymnus illius rutilina mattiani Eh, qui, secolo V, fu Prefectus Urbis, nato in Gallia, romanus, quidem, scripsitopus scripsi de reditus suo, e Roma gradatim corruit, adveniunt, eh, gentes premunt iam fine, simpetum factura esunt, ergo est finis, o dicit Augustinus, fene finis cui un um mundi, utia dicam, no? Et ille hymnum, attollit, tollit, pangit, ad Romam, regina mundi vocator. Et ic sunt versus alicuius momenti noti. Fecisti patrium diversis gentibus unam, profuit in iustis tei dominante capi, dun offres victis propri consortia iuris, urbe fecisti, quod prius orbis erat, quia omnes sumus Romani, et quod est animadvertendum est hoc, ius iterum hoc vocabulum id est est ius cur agnoscuntur romani quia coniunguntur eodem iure es codixit quod ad vergilius quod dixerunt ali mutatis mutandis sed hac in re est Magnitudo imperi romani ac de causa tandius statit, possumus loqui de vitis et virtutibus hominum de avaritia de cupiditate, de, de, de vitia erunt done comines, sed cur statit imperium romano, propter vim, autoritatem pondus iuris. Bene, Bene, a craptim multa, omisi qua paraveram, se d'oro il tempo sfugge, tutta giunt, e eh, loquamur! <ride> Colloquamur sunt res, put, credo, etiam studium vestrum mesquitant, neschio, neschio amb, alba, dicas di tu, comodore se abiant. E mm, sunt, sunt eh, non nulla, bene, rogata. Sunt <ride> eh, splendida e opinioni, rogata, que reverentissima artempara odierna. Eh, eh, Bene, dix, dixit eh, exemplirati Georgius, eh, non e roberte iecit causas praetextas putis, e as, putin e defendere eh, iubare, supetias venire, pacem libertatem iubare. Eita, ferra. eh, cavendum est, quia demagogi <laughs> semper eh, sunt, eh, fuerunt, erunt, erunt, nunc nolo loqui de, de rebus mi minus noti sut de rebus inter Russiam et Ucraina, met sidoleo bellum eh, esse, eh, sed... Eh, Scilicet, non non possum somnino eh, comparare qui a condiciones sunt sunt eh, aliae, quod mi, eh, come dicam, magni momenti videtur est hoc, quod romani non, non subidesta, non ita superbiunt victoria, e eh, multas gentes, sed eh, non solo sunt scrittore qui ad moderationem revocant animos romanorum, sed sempre. agitur ut vidistis de iure a loco Ciceronis, qui generatim loquitur uh, apud caesare ma apud sallustio apud tacitum apud Ver vergina agitur de iure et ius videatis non est tantum instrumentum quo victores sua commoda defendunt et sit amid quod tuetur victos ius qui annititur pactione pace pacto Est duplex, come lo dico, est um, est id quod fecit ut per aliquot secula homines in pace vivent. Homines, qui, non spossumus dire qui vivimus hoc seculo, posti annunquam pace tam diuturna fructisunt. <laughs> Ed est questo factum historicum, non possumus negare, post finem imperi romani, in Europa. usque ad tempora odierna ad odiernum diem bella fuerunt saltem pacem quod bonum non parvum est ut scimus serva et conditiones interdum difficiles sed magis propter mea quidem sententia omnes corruptos publicanos illos notissimos famosos eh, propter eh, vitia Quam propter struttura mutia dicami imperi, et cum locuo de struttura lo de corpore iuris, de legibus, quae nei tuntur umanitate etiam grecorum ut patet, no? Qui Romani condiderunt ius, sed multa precepta sunt ex filosofia eh, grecorum derivata, et modo et ines de indetti male qui cristianum, sebbene. Dicatis, dicatis, etiam si vultis potestis libere loquiut, credo, eh, id est, non ne si volut posunt. Ita, ok, pos, uh, eh, volevam dicere, ita, dicere, cuia, eh, si vultis Aloisia et Georgi potestis... Eh, Bela, ali, ne eh, loqui, bene, ali, dico Aloisia et Georgium, cuia reverasunt sunt, eh, forunt eh, opiniones satis eh, artissima, non Sete, eh, qua eso, eh nunc est vobis loquendum. <laughs> um, eh, gratias Robert, mi maxime plaquit eh, ic tecum eh, yeah. cogitavam eh, dum eh, legimus. Sunt revera sententia jucundissima. Eh, sed, quod, quod atine dat pacem, non ne? Et, eh, eh spiega tu locutus es de, de pace, de pactione. Mm -hmm. Ut ut est, eh, est eh, victoris opinio. Certo. Tu hai ja mostrato, non è, ec non fui topinio, Britanorum, non fui topinio, certo. germanorum, gallorum, etaliorum. Mm -hmm. Ergo, eh, scriviamo in sì, dilli... romanico Italia che serve. Kerte, kerte, sì. se degli non abebant ius quod opponerent, codamodo romani, sì, dest, victi sunt, sed, si lesse, dicti sunt, se legimus caesarem tacitum, videmus eos dixisse, tales gentes, sepe in armis fuisse. Ergo, non vigebat. pax vida tranquilla id est cum caesar describit suebos describit gentes quas describit dicit eos aternis annis locutor de germanis in armis es ergo bellum est institutum apud eos illi bellant est eorum mos exempli gratia el cum loquitur de causa migranti de est ubi oppugnantus ipites tenctero sale ergo comodicam inter eos erant bella ergo certe est romanus Eh, prodomo sua, ut, ut uh, dicitur, sed opponit violentia et armis non solum legiones, opponit leges, leges scriptas, et quod est animadvertendume sententia est hoc, quod illi facti sunt romani, id est, cum locum urdende de Gallis, de Germanis, de Hispanis, Loquimur de Romanis, qui a Seneca, natus in Hispania, non est minus Romanus quam Cicero, Traianus non est minus Romanus quam Caesar. Um, Neschio in, in Legionibus, in, in Lutilius Namatianus natus est in, in Gallia, ed est, come dicam, scritto, Ores, Duques, Principes, qui fuerunt, non ex, ro, non ex urbe tantum l'ex Italia, sed ex universo imperio et cur. quia illi senserunt illud imperium etiam suum ergo etiam in more sim consuetudines in leges in ius ipsum aliquid attulerunt sed sed ergo certe romani vicherunt, sed utante ad ixi mi persuasum habeo Rom, imperium romanum non stetisse armis neque legionibus arma legiones effecerunt ut fines Augerentur sedut staret et fecit ingenium Romanorum, leges ius compages illa, quae niterbatur etiam sivultis viis, aquae ductibus, termis, pontibus, quia omnes coniuncti sunt. Ecco, come dicam credo che Gheorghi, certe sunt victi sunt victores qui scribunt, eh, sed eh, non solum de commodis suis cogitant neque de emolumentis propriis, sed eh, abuerunt anche, come dico, <laughs> anche eh, notionem imperi omnium gentium, uzic dicam. Nesciutrum. Ehm, dicerim eaque ad interrogatum tuum pertinebant, Gheorghi, vella d'opinionem tuam, sed certes un presettimo opiniones Romanorum, sed Polibius quoque laudat Romanus, qui fu il Grecus, certe fixit Roma e etiam apud Cristianus, apud judeos no? Fu multe, sed etiam date Caesari quodes Caesaris, Ed est ibi etiam Cristus, non de defide, sed, eh, Iudei agnoscunt auctoritatem Romae. Sade bene, eh, di Katis questo Non tanto un ah. eh, scrivendum in loco, ma non si mette un manum tollere e lo qui e collo qui. E multa pretermissi se uh, scitis uh, eh, sunt, sunt uh, biblioteca e scritta ed dei rebus. <laughs> et tantum quaedam proposui uh, gustanda ut ad dicam sed multo plura sunt eh. et quert robert sunt loci iucundissimi et luculenti per quos ut credo ad longissimum sermonem vocamur de pace aquae de iure sed um, evo in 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 portasse in ea opinione Georgi quod difficilimo et et uh, periculoso mediam est de aliena utilitate iudicare i de sta defendere il ad defendere eh, quem cumque actum vel actionem nostram eh, per utilitatem Qua mm -hmm. nos giudicamus, serat alios pertinensios. Mm -hmm. Intellego. Intellego. <laughs> eh, ita, tu lo ques nozione libertatis, quam nescio mm, quatenus antiquia buerint. Quia, in telego tego consento, consenti est, se de comodi camfortasse, ecnotio notio libertatis. Paulum alia fuit apod antiquo, se tocco dico scherti fuerunt filosofi, qui sed siloquim de generatim de ominibus de, de neeschio, de agricolis, de nautis, de pastoribus, de, de ominibus comunibus de mercatoribus. E, multi exillis, certi abuerunt, codammodo maiorem libertatem, sub romanis, curoc dico quia saltem intra fines imperi omines non poterant laedi et occhidi impune ides legge leges eos bantur etiam eh, respiche mare nostrum nisi fuisit romani, praedones et pirata e quid quid vellent ergo certe eh, qui custode ipsus custodes quis judicata. Esto mi est, est nescio fato fortasse accidit ut Romani aec judicarent nescu trunfato fortuna sorte neschio. Sed il omnus sunt qui eh, aec judicent et romani quid dicunt Romani consentient eh, non extra imperium, non esse salutem, sed consentient extra imperium esse violentiam esse vim. Ergo, fortas interdum modum excedunt, nos non multaschimus de alis gentibus quam de romanis. Attamen, non possumus negare, bella fuisse. Ergo, eh, o dicunt Romani, est pretium eh, pacis. Eh, quid postulant, postulante pecuniam, id est iudicam de aliorum utilitate, qui a dicunt, nobis offerimu, nos offerimus, nos sofferimus vobis pacem offerimus quandam vita e tranquillitatem opus specunia sed nos quoques ordimus lectigalia et eadem postulamus, et gessimus personulas qui nobis imperaverunt <laughs> et qui acciderunt hoc nobis utile esse ergo comodo dicam sempre erunt qui judicabunt loisia et qui a qui pentaeque velut iussa imperata Nos che plus libertatis habemus, sed cur, qui a fortasse magis studemus, no? Etiam dei rebus loquimur operam damus, volumus chives consci esse, seduta da conscientiam per opus fuit tot saeculis. Qui a, e unum un seculum res molto difficili sera. Tergo, come dicam, es facilius nobis di giudicare dei rebus propter notiones e propter condiciones. quibus fruimur illis temporibus mea sententia eh, bene res difficiliores fuerunt nesto qui tu senti a saloisia eh? Mm, oh, non ho de inde sunt beneficia quae quae negari non possunt non mei deste quae non sunt disputanda quae sunt omnibus omnibus in omnibus temporibus apelo mm -hmm. Sed exempli gratia si mm. respicimus Romanos e Italia in Italia venerunt Longobardi, Langobardi e Longobardi, qui dum dicunt venerunt alle gente sposta al fine imperi romani sed omnes qua venerunt servaverunt ius romanum ed est septum secolo settimo VII, ottavo cum lingua latina minus intellegeretur leges latine latine scripta e conservata esunt qui a era ot, velut lingua immutabilis, velut certa, cur qui a illae notiones excobitata erant aliquot seculis, a Romanis, et allegentes non dum quidquam melius abebant quod proponerent, dico, eh? et e de causan discitur ius romanum plus minusve nunc quo in universitatibus studiorum, qui est quodam fundamentum, hoc mi placet quod certe illi sunt victores sed semper etiam in secundo bellum omnium gentium fuerunt victi et victores e eh, itali sunt victi et quaedam mutata sunt qui a victi sunt dunc non lo loco de ergo semper fuerunt bella donec homines eh, erunt prodolor, dolor qui a fortasse violentia est in homine sed possumus habere meliores leges peiores leges et hoc penet aquibus id est penet nobis Hoc est quod possumus, mea sententia. Eh, ignoscite garulus sum, eh, sed eh, loquimini vos ego tacheboli, bentere etiam quia vox deficit. <laughs> Suntene alia, amici, sodales, eh, libere questo, eh, quia udixi est argumentum satis magnum, non, non, non possumus paucis absolvere, sed evolui potius vos excitare ad cocitandum de his rebus qui a sunt alicuius momenti et iam nostris temporibus mea sententia ita sunt sunt andia interrogata vel et potestis manum tollere et eh, tollatis quaeso <laughs> ita fuit cumulus locorum et verborum <laughs> eh, congeries sed Eh, vix poteram pochi ore proponere. Multa sequi, sed non poteram omnia, prechidere. Sed omnes Ebbo somnes dilicitis etiam ali modo romanos. <laughs> Qui <laughs> omnes colitis eh, linguam latinam, de indecer te, romani o tomines etiam per verunt, sed nos cuoque sentimus aliquid in esse. All'equil fortasse sacrum in lingua latina, quae fuit etiam lingua iuris. Eh? Erco, non casu, non casu. De acrero mani se e iactabant, etiam chiccero, no? Grechi greci nos superant multis in repuset et nos scripsimus leges duode cintavularum, no? hoc dicit, erco. <ride> C'è cioè, bene, bene. Bene, ergo, se sì, sì non sono sì eh, rogata... mm, is pulchris locis non e revera studium excitant ad cine ad cine pervenimus non eh, gratias per plurimas agimus tibi roberto por pulchritudine rerum non de ah, divina imperitan via post romanos tibi e te... bobbi somnibus ipse ago <laughs> propatientia et benevolentia utinam aliquando coram conveniamus et fortasse fusius etiam de isali square rebus disseramus dinamita box <ríe> <ríe>